Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalanga Islam tiye nilitisaliwale siku limene mzimu wina uliwonse ukalipidwetu zinchito zomwe udagwira. Ili ndi tsiku limene Allah subhanahu wa ta'ala adalonjeza kunena kuti akalipiratu mzimu wina uliwonse zinchito zomwe udagwira. Ili ndi tsiku limene lili la mavuto opweteka kwambiri. Ili ndi tsiku limene Allah subhanahu wa ta'ala walilongosola mu Qur'ani akalemekezeka kunena kuti yauma yukshafu anis saq, kunena kuti ndi tsiku la mavuto okhwima kwambiri. Abalanga konda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili ndi tsiku la mavuto okhwima kwambiri kwa anthu omwe adali mkukana kumugwadira Allah subhanahu wa ta'ala pano pa dziko lapansi. Koma iwo tsikuli akaitanidwa kuti amugwadira Allah subhanahu wa ta'ala, koma fala yastati'un, sakakwanitsa kumugwadira Allah subhanahu wa ta'ala, sakakhala ndi kuthekera kumugwadira Allah subhanahu wa ta'ala, kamba kakuti iwo adali mkuitanidwa pano pa dziko lapansi kuti amugwadira Allah subhanahu wa ta'ala mu nthawi imene adali amphamvu bwinobwino, mu nthawi imene adali ndi kuthekera kwakuti akhoza kumugwadira Allah subhanahu wa ta'ala, koma iwo adatanganidwa ndi za dziko lapansi osamugwadira Allah subhanahu wa ta'ala. Abalanga Islam, kodi mavesi amenewa maaya Allah subhanahu wa ta'ala akutanthauza kuti nina kuti chani? Akutanthauza kunena kuti chani? Mavesi amenewa akutanthauza kunena kuti ngati tilibe kuthekera kumugwadira Allah subhanahu wa ta'ala, kumupembedza Allah subhanahu wa ta'ala, zindikirani kuti pa tsikulo sitikathatu kumugwadira Allah subhanahu wa ta'ala, sitikapatsidwa mpata womugwadira Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo opeza mtendere pa tsiku limeneli ndio kawa Allah subhanahu wa ta'ala walongosola mu Qur'ani yakalemekezeka kunena kuti illa ashabal yamin, kupatula aslamu okhulupirira akudzanja lamanja, yani aslamu omwe adali kumutsatira Allah subhanahu wa ta'ala pano pa dziko lapansi, omwe adali kumupembedza Allah subhanahu wa ta'ala, fi jannatin yatasaalun, iwo lakalowa kumtendere, yatasaalun, azikafusana atu wina ndi nzake, anene mulijirimin, kumafusana atu zanthu amene adali opanga zoyipa, azikafusa anthu amene adali kumulakira Allah subhanahu wa ta'ala ku jahannama, kunena kuti ma salakakum fi sakar, ndi chani chakupangitsani inu kuti mulowe ku jahannama kumeneku? Ndi chani chakupangitsani inu kuti mulowe ku jahannama kumeneku? Iwo akayankha kunena kuti chani? Lamnaku minal musallin, lamnaku minal musallin, kunena kuti silinalitu mgulu la anthu omupembedza Allah subhanahu wa ta'ala, silinalitu mgulu la anthu omugwadira Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilahuna wa ma alaina illa al-balagul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.